correspondant de la correction de l'exercice. On a défini l'expression suivant la période humide, humidité, la structure du sol concernant les facteurs hydrographiques déjà شفناهم في الدرس اللي قبل. La période humide c'est la période qui distingue le diagramme de pluviométrique de précipitation est supérieur de kill de température. يعني فاش كتكون le diagramme de précipitation augmente ou la supérieure à la période de température كما نشوفوا من بعد في واحد diagramme. Donc distingue d'une période de l'année où la pluviométrie moyenne est beaucoup plus l'importance. D'accord. هنا كما شفتوا في الدياغرام هذا فالQCM distingue عندنا الاول la capacité de rétention d'eau, la perméabilité du sol. هادو غادي نجاوبوا عليهم داخلين في الشابيتر اللي قبل. Le diagramme endothermique sert هذوك الدياغرام endothermique اللي كنديرو il sert à quoi? Il sert à déterminer la période de déterminer la période de sécheresse et l'humidité d'une région. Donc هذه هي اللي كتحدد لنا لا بيريود شحال الوقت ديال السيشريس يعني فاش نقولوا السيشريس سيتادير قاحل داكوغ وشحال الوقت ديال الهوميديتي فاش كتكون الجو رطب. دونك الجواب الصحيح هو بتيتا. لو دياغرام جونبرغ اللي هو داك الدياغرام ديال اللي كنحسبوا فيه الكيو داكوغ دي كيو اللي كتسمى équation pluviométrique. Donc, déterminer la période d'humidité, non. Déterminer la température d'humidité, non. Dégager des strates bioclimatiques d'une station, non. Déduire le climat d'une station, oui. Et déduire le climat d'une station. يعني كنحددوا الكليما ديال الستاسيون كيفاش كاين واش رطب واش قاحل واش شبه قاحل وغادي نشوفوه في ليكزارسيس سويفون. دونك هنا c'est des deux stades non, je ne compte. Donc vrai fond, l'argan supporte une période de sécheresse. Donc l'argan l'argan supporte une période de sécheresse courte يعني qui تحمل واحد لا période de sécheresse courte يعني واحد لا période de sécheresse c'est-à-dire واحد فترة زمنية قاحلة صغيرة نو بالعكس علاش هو كاين غير فسوس بالضبط لأنه يقدر يتحمل واحد لا période de sécheresse qui long. L'argan développe une très longue tige pour minimiser la consommation de l'eau dans les périodes de sécheresse. Oui, vraiment, c'est juste. L'argan il développe une très longue tige pour minimiser la fonction qui s'appelle la respiration au niveau des feuilles. فالارغاني كيقلل من هذيك من ديك لا فينومين علاش باش ما يكونسوميش بزاف لو وباش ما يضيعش لو داكوغ شي اش كيديرها. L'arganie est un plan indifférent à la nature du sol, oui, indifférencié à la nature du sol, mais يقدر انه il peut s'unir dans n'importe quel sol, sol calcaire, sol schistique, sol اسيديتي عادي يعني كيما بيكون لو سول كيما بتكون نوع ديال التربه فالارغان شجره الارغان تقدر انها تنبت فيه. L'acidité d'un sol liée à sa structure. Oui, exactement. Donc, deuxième question correspondant à le cours d'Iena. On a deux stations. Le tableau 2 représente les données climatiques de deux stations appartient à la zone de culture de صفران. عندنا سيدي حسين وعندنا تازناخت. عندنا la précipitation ديالهم et la température بالسيلسيوس. Donc السؤال الأول قال لك on utilise le tableau 2 et le document 1 déterminer les caractéristiques les caractéristiques climatiques de deux stations, période de sécheresse et l'amplitude thermique. Donc بالنسبه لي كاركتيرستيك خاصنا اول حاجه كما شفتوا في ليماج اللي صيفط لكم من الفوق عندنا الكي ديال سيدي حسين شحال لقينا فيها 64.53 دونك غادي نقدروا نحاولوا نمثلوها حنا هنا داكوغ غادي نحاولوا نمثلوها هنا فينا هي 64.63 تقريبا تكون هنا يعني 65 هنا
في هاد البوان هادي مزيان. ابخي في هاد سيدي حسين اش كنشوفو بتي تيم. شنو هي بتي تيم؟ هي لا طومبيراتور مينيمال. هي شحال لا طومبيراتور مينيمال في هذا كامل؟ هي 6.4. دونك غنمشيو 6.4 غتكون تقريبا هنا مزيان، وكنديرو واحد الاسقاط ديالها باش نشوفو فين غادي نطيحو. الا درنا تقاطع مع طلعنا فوالا غنطيحو ليسونسييل في هاد البلاصه هادي. دونك غادي نطيحو في ليطاج سومي اغيد. شنو هي سومي اغيد؟ يعني شبه قاحل. يعني الكليما هادو هما لي كاركتيرستيك كليماتيك. دونك حنا في الكليما راه خدينا بتي تيم ياك، خدينا بتي تيم وخدينا كيو. هادي راه بتي تيم شفتوها هنا بتي تيم ماشي كغون تيم. دونك هنا ليطاج سومي اريد سيتادير لي كاركتيرستيك كليماتيك دو سيدي حسين qui correspondent à l'étage semi-aride et d'un climat et d'un hiver doux. يعني l'hiver ديالها فهو l'hiver ديال يعني الفصل الشتاء ديالها ما هو حار، ما هو رطب، دوس يعني بين وبين طومبوري. داكوغ، هادو هما لي كاركتيرستيك كليماتيك دو سيدي حسين. نفس الشيء غادي نديروها بالنسبه لتازناخت. دونك كوريسبوندون تازناخت هنا كي شحال لقينا فيها في تازناخت 17.79 17.8 تقريبا 19 تكون هنا مزيان. وبالنسبه للبتي تيم ديال تازناخت شحال هي 9.3 ياك 9.3 هي هادي. الا درنا اسقاط ديال هادي مع هادي فين غادي نطيحو؟ غنطيحو في ليطاج صحاريان. اذا الكليمه ديال تازناخت فهو صحراوي اي ليفير ديالو الي شون. سي بون، داكشي علاش خاصكم تحسبوا كي اللي صيفط لكم في ليكزارسيس الفوقاني. هذا correspondant à la question 2. Question 3. En utilisant les données qui peuvent déterminer l'exigence écologique de safran. Donc déterminer l'exigence écologique de safran on a déjà déterminé ça. فهنا et donc le safran correspond à l'exigence écologique de safran, c'est-à-dire شنو هما المتطلبات البيئيه ديال هذا الزعفران هذا. قلنا انه كيتطلب لنا ان ميليو كي ساهاريان او بيان سيمي اريد. لو سيمي اريد ا ساهاريان اي اوسي لي كوريسبوندون ان ايفير شود. داكوغ، يعني كيتطلب ليا واحد الجو يكون صحراوي الى شبه قاحل، و خريف واحد الصيف يكون الشتاء يكون حار يكونش بارد، كيطلبش هو البرد بزاف. دونك هنا نمشيو لاكوكسينيل هي تاع سوقه. دونك كونسيرنون لاكوكسينيل c'est un insecte parasite attaque les feuilles les fruits certains provoque des dégâts. Les insectes conservent dans certains marots. Donc déjà on a déjà étudié, c'est l'exemple au cours de la coccinelle. خدمنا l'hiver ديالها فين الكليمه اللي كتناسب لا كوكسينيل. et on a déterminé que la coccinelle elle procède plusieurs caractéristiques à propos du climat humide. Donc كتطلب هي واحد الكليما humide. وغادي نشوفوا هما شنو هما لي كاركتيرستيك afin de la connaître les périodes. Donc afin de connaître les périodes au cours desquelles les stratégies préventives doivent être prises pour réduire les dégâts causés par la coccinelle, on vous propose les données suivantes. Donc عطاكم عطاكم هاد لي زون. Donc qu'est-ce qu'on va faire? On va faire la carré, la zone de tolérance température, la température en Celsius, température minimale et maximale. Minimale c'est 2. Fini la température il y a 2. Donc 2 ça sera ici. وغادي نرسم واحد الدياغرام بحال مثلا ياك. ماكسيمال هي شحال؟ température ماكسيمال هي شحال؟ هي 40. ها هي 40 بحال هكا. داكوغ، ونمشي عاوتاني لا زون اوبتيمال بالنسبه لا طومبيراتور، وندير عاوتاني لا زون اوبتيمال الى زون مينيمال ديال